Iteam yethu ye media nabo bakhona phakathi kwethu kasibaqhwabela isandla esikhulu. Asha zethu nabo futhi sibaqhwabela isandla egameni lenkosi. Ngokukhethekile siqhwabele bonke abothathu befundisa isandla egameni lenkosi ethu Yesu. Amen. Khawundibulisele abantu abayi-3, abayi-4, abayi-5 uthi kubo utata umpostili yakubingelela. Utata umpostili uyakubulisa. Anibone abantu babulisana. Abangapha basuke ngapha beze ngapha, abangapha beze ngapha, abangapha beze ngapha nanso. Nayo kinto. Nkosi yami Yesu. Hallelujah. Yeah. Qhubelani uYesu isandla esikhulu. Hallelujah. Praise the Lord. Singahlala phansi bazalwane egameni lenkosi uYesu Kristu umNazaretha longcwele. Siyambulela uThixo kakhulu ababukeli bethu emakhaya. Cela bazalwane nabo sibaqhwabele isandla esikhulu egameni lenkosi. Hallelujah. Siyambulela bangcwele uThixo ukusipha umzuzu ixesha lokuba sibe khona eMthatha egameni lenkosi uYesu. Siyathokozela into yokuza eMthatha because siyazi ukuthi kukho abantu abathanda uThixo ngendlela emangalisayo apha eMthatha. Kanti siqhwabela isandla nonke. Hallelujah. Andiyiva ke le ngxolo lapha eMthatha endiqhelile namhlanje iyabanda. Inengqele namhlanje andiyazi ithini. Iyabanda yanamhlanje eMthatha. Andazi kuba kutheni. Khanithi hayibo. Khanithi sandla. Hayibo. Akhanithi sandla wonke umuntu aweva isandla. Izovele emafini yondithwele imiqhele. Izobusa kulo mhlaba. Izovele emafini thwele imiqhele. Izobusa kulo mhlaba. Izovele emafini.
Okay. Okay. Hayibo. Sho. Hayibo. Baba. Babeleni sana. Ya lo moya wabo unjabulo nonto ngathi umbambile naye. Mzameni nimqhobele isandla. Egameni lenkosi. Bazalwane siyambulela uThixo kakhulu ngani nonke enikhona egameni lenkosi ethu Yesu. And I'm sure because the fumene call ukuthi umfundisi last week and ibuza ukuthi mfundisi apostle sene how far ndithi hayibo what do you mean uthi kanti anizi namhlanje ndithi hayi kusho ukuthi andivanga kakuhle ndathi ngala viki akhange ningive ababekhona last khange nditsho hayi sisi ndatsho mama wena ndiyazi sozo ndixokisele khange nditsho ndanditshilo uqibile mama wami uqibile mama hayi umuntu omdala kaxoki bazalwane wandiva umama qhubelani uYesu ke isandla esikhulu haleluya benithetha ngale veki egameni lenkosi uthi utata umfundisi hayi impostoli wathi wena xa u626 useThekwini uqondanisa no6 ndithi ewe ngela xesha sisahamba i626 ezithu kwiDurban kwiJoburg kaloku seziyi3 sekukho umhlathuze so yabona ukuba ijikeleza manje ithi kule veki ithi mhlathuze siyambulela kodwa uYesu kanti qhubela uYesu isandla esikhulu hayibo kune grace kune favor yomsebenzi emthatha yo hayi ubungqina banamhlanje imsebenzi kanti qhubela uYesu isandla hayi jini how hallelujah siyambulela uThixo kakhulu ifoni yami iza hey kube le foni kube le camera yakwazi ukuzuma nginibonise imoto yala tata benqina apha na iveni yakhe niyayibona ukuthi yabanje leya wathetha ngayo ukuthi yarola wandisendele ezi pictures ndathi kuye ungoyiki kukho into ebhetele uThixo ayizisayo kaloku uSathane bezixelela mos ukuba uyagqiba ngaye niyayibona ukuthi yayinjani yarola yabona ukuba ndisayigcinile isithombe lokhu ndiyathandaza ndithi Thixo mphi imoto iyeza ke 4x4 kanqobela uYesu isandla esikhulu yo siyambulela uThixo ngabo bonke abasephobongqina egameni lenkosi uYesu bazalwane nathi kuyasikhuthaza ukuthi sisuke eThekwini kude size apha singahambeli unotshe kodwa sambele into sive abantwana bakaThixo bathi nami uThixo undenzele yo bazalwane iyavuyisa leyo kanqobela uYesu isandla esikhulu haleluya siyambulela uThixo bakhona baqala ufika phakathi kwethu abathi my first time ndiyaqala ukufika namhlanje phakamise nje isandla sakho ungoyiki sifuna nje ukuwelcome sikwamukele sibulela uThixo nikhomba apha stage hayi abaqala ukufika aba okusho ukuthi wonke umuntu olapha vele uqhelile ukufika apha kanti iziqhobela isandla esikhulu nonke hallelujah praise the Lord bazalwane siyambulela kakhulu uThixo and I believe intoba abantu they are following us noma singekho phakathi kwenu kodwa intambiso kaThixo yona ikhona futhi iyasebenza ungayidelela ungayinyaza nje wena ngokwakho kodwa ke i-anointing yakhulekelwa nendawo
kwathethwa insikelelo apha. That is why uva abantu bazalwana unqabile umsebenzi. Umsebenzi awukho. Xa abantu beva bengqina bebulela uThixo ngomsebenzi, ubohlala wazi ukuba nguThixo ukwenza akho umuntu ungenza lento. NguThixo yena yedwa. Qhwabeleni isandla. Bakhona abanye abangakasebenzi abadinga imisebenzi. Benifuna tata umfundisi uku-anoint abantu, ngabe uyongifunele anointing oil ndilibele sitshintshe imoto isele kwenye imoto. If unganifumanela yona pha eSpa sithi siphuma sibe sibathambisile abantu bakaThixo. Ndinento nje emoyeni wami ethi ndimandithambise abantu egameni lenkosi uYesu. Isitshixo sipha kumsisi. Khawuyilethe ke mfundisi wami. Hlalundi fundi sukuthi mandenze intando yakho. Hlalundi fundi sukuthi mandenze mayenze intando yakho. Hlalundi Hlalundi fundi sukuthi mayenze mayenze intando yakho. bawoxa siyothandaza. Ufuna siyokhuleka. Ndibona abantu abadala otata nomama bemi ngenyawo, ulutsha luhleli phansi. Imani ngenyawo bantwana. Yenzani into botata benu nomama benu abayenzayo. Abaphambananga. Fundani basaphila. Hallelujah. Oh Jesus. Fundisekani basekhona. Hlalundi. Hallelujah. Oh Funa siyothandaza Jesus. bazalwane. I want us to pray. I'm just sensing in my spirit when I was coming into yokuba siyawudinga umthandazo omkhulu apha eMthatha. Hallelujah. Bendiloko ndiplana kuba kufanele sifike eMthatha ndithi hayi kodwa kuseyinter kunengqele kuyabanda, but ndiyayiva emoyeni wami ngathi ithi iyakhawuleza into yalapha, kufanele ndibuye ngokukhawuleza. Jesus. Noba ngabe u3 days. Amen. siyobamba You. bawoxa Thina
Siphakamise isandla sethu. Siphakamise izandla zethu sivala amehlo. Ndifuna wonke umuntu alibale ngento enzeke ebomini bakhe. Libale ngayo yonke into ekuvisa ubuhlungu. Libale ngayo yonke into ethethwe ngabantu. Thathe lexesha ulinikeza uThixo. Uthethe noThixo. Uthulule inhliziyo yakho. Umxelela uThixo konke ofisa kwenza. UnguThixo womangaliso. Akhonto mahlulayo uThixo. Akhonto inzima kuye. Okungenzeki ebantwini kuThixo kuyenzeka. Oh, glory to Jesus. Khawuphakamisa isandla sakho. Ndifuna sithandaze sikhuleke. Kukho umoya ombi wobuthakathi. Glory to Jesus. Kukho abantu abaphonsa izichitho, baphonsa yonke into. Kodwa siyema namhlanje. Sithi bawo imanathi mangakithi. Oh, glory to Jesus. Sithambisile Thixo. Wathi sosushiye. Sosusiyekelele. Jesus. Imangakuthi Thixo. Oh, Jesus. Ungasishiyi. Nangalomzuzu. Oh, glory to Jesus. Mighty God. Phakamisa izandla zakho. Oh, Shamando Bosaya. Asithandaza ndifuna wonke umuntu athandaze. Ngabikho umuntu ozawuphumela phandle. Kubekho iasha pha emnyango. Oh, Shadamako Satabaya. Rena bababosika. Seketali mama babos anda mamaya. Rena bababosia. Shena babakosotakaya. Riba babositaba. Bayate. Shikamando. Shikaprosta. Yonte kemosh. Wara bababasaya. Qabi isandla sakho uvula umlomo. Uthandaze ngegama lenkosi Yesu. Bawethu ngcwele. Bawethu namandla. Bawegameni lika Yesu. Bawegameni lingaphezu kwamagama. Bayethe Thixo namandla. Bayethe Dala wensuku. Bayethe Makhoba yakhawuleza. Bayethe sonini nanini. Bayethe mafunga angajiki. Mathembisa first. Wushikatali mama. Botolo bosaya. Ikamba dosata para. Rika pasuta. Yante kemondo. Yantarika papa. Bayata nkulunkulu. Bayata mdala wensuku. Bayata alpha. Bayata omega. Bayata ndoda yamandla. Bayata ndoda yayikhwepha. Hlambiswa magebhugebhu. Mlondi kaIsrayeli. Wena ongozali wena ongalali. Bayathe langa lokulunga. Bayathe magawukho kanti ukhona. Bayathe Thixo phendula ngomlilo. Ushamakhusaya. Ushamakosa. Yantekemosia.
Yala baba suka papa. Yala baba sanda. Yanda la bosike. Yikato. Yikapasiana. Yikapapaya. Yikapapaya papa. Santalika mabosa. Baba wetu ingwele. Simelana na mimoya. Simelana na matimo. Simelana na manto bumnyama. Ngegama lika Yesu. Yonke imimoya magwiha. Yonke imimoya bathakathi. Egameni lika Jesu. Zonke izikhohlo zobumnyama ezikhona kulo muzi waseMthatha, kulo muzi wase-Eastern Cape, bonke ubuthakathi simelana nabo egameni likaYesu waseNazaretha. Mlilo lodlayo, mlilo lonqathulayo, hamba phakathi kwale ndawo. Qathula, qathula Thixo, qathula, qathula mlilo odlayo, qathula dwala. In the name of Jesus. Kurabakusa, kurabapaya, kuntamakuta, likapasika, likotorikapa, yanteperante, yantakabusha, yantakadosh, yantakikapapa, yantakebosa, una mama, yantarabebebe, bayatangulukulu, ona makosantabaya, yantelebebebebaya, shinabasikababa, rikapapabamos, shikatanikamamos. Wala baba sanda, wara baba ya babos, rekataria baba, sanana baba satane baya, rekapopos ya baba. Oh Father, we thank you in Jesus' mighty name. Siyabulela Thixo wethu, siyabulela kwele cheche, kanimqhobela isandla esikhulu Yesu. Almighty Jesus. Qhobeleni isandla esikhulu. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, you are great in battle. Jehovah is your name. Mighty warrior, Mighty warrior.
isandla sivula imilomo yethu kube lowo nalowo abulela uThixo. Oh glory to you. Khambulele. Qhwabela isandla kakhulu wonke umuntu akaqhwabela uThixo. Isandla esikhulu egameni leNkosi. Oh hallelujah. For the last time bazalwane ngicela simqhwabele kakhulu. Senze ingxolo enkulu kube lona lowo akhwaze ngicela ukuva ingxolo enkulu. Oh hallelujah. Singahlala phansi bangcwele ebukhoneni beNkosi. For the last time kasimqhwabela isandla esikhulu. Ngicela nje bazalwane ningiphe u15 kuya ku20 minutes. Sabe siqhubile likhulekela abantwana bakaThixo. Egameni leNkosi. Hallelujah. Amen. Ne right kodwa mthatha. Amen. Yonke into isihamba kakuhle. Anginiva bazalwane yonke into isihamba kakuhle. Amen. Kaniqhwabela uYesu isandla esikhulu. Hallelujah. Praise the Lord. Siyambulela uThixo kakhulu. Asithathi kancinci njalo bazalwane into yokuza eMthatha. Sine assignment uThixo asiphe yona. Sisemsebenzini omunye ngabona ngathi kuyadlalwa. Akudlalwa apha bazalwane kuyasetshenzwa. And for your information yazi into yokuba yonke into oyenzayo usendlini kaThixo iyarekhodwa. Iyabhalwa phansi. Amen. If abantu bebesazi ngabe bagcwele kulendlu. If bebayazi nyani. Amen. Hallelujah. Mhlambe kuyimvuselelo ezayo iyafuneka abazalwane sithu babeka kwiposition yokuqonda ukuba izibhalo ngalamaxesha esikuwo zithini. Hallelujah. Amen. Dithethiswa ukuthi ininzi into fanele siyicorrectile. Amen. Kungasinjalo bazawuduka abantu bakaThixo balahleke. Last ngixelela uba kukho abantu eBhayibhelini pha kwi social media bazi even idate uYesu nonyaka uYesu azawubuya ngawo. Mxa beyithetha mosibe yisupporta lento yabo xa unganayo information eBhayibheli mosuzayibelieve mos uzayikholwa nayiva into. Kanti iBhayibheli ibeke kwacaca uYesu qobo lwakhe uthi uYesu kakho umuntu owazi usuku lokubuya konyana womuntu. Amen. Uthi akukho umuntu akho ngilosi. Amen. Uthi nanyana akazi nguThixo yedwa owazi usuku. Manje ufuna uyibuke lento aba bathi bona kanti uYesu uyabuya ngo2028 bayithathaphi. Mosukho abantu abazayikholwa mosibazalwane nina nikholwa yonke into. Kanti fanele sikholwe izwi likaThixo. Ndiyayithanda le ukuthi utata kaBhuti uthi hayi ufuna ukungcwatshwa ngomngomezulu. That's my prayer ukuba abantu bafinyelele kwazini inyani kaThixo. Amen. Hallelujah. Xa sizokhonza uThixo siyithatha serious into yokukhonza uThixo asidlali. Nikhona abazalwane? Amen. Hayi ukuthi siya bethi chorus sidanse enkonzweni ku right lokho. Kodwa into yokukhonza siyithatha very serious. Amen. Kodwa xa sikhonza uThixo asibe frustrated ubona ba frustrated ababantu. Siyavuya because siyazi uba xa
xa sigqiba apha siyaphi? Siyakhaya mosesulwini. Yo kuzawuba mnandi ngaleyo mini. Yo ubona abazalwane baseJoburg, ubona abazalwane baseThekwini, ubona abazalwane base-Eastern Cape, ubona abazalwane bako-Cape Town. Sivuya, hayibo nawe ulapha, nawe ulapha, nawe ulapha. Yo kusazoba mnandi Thixo. Into esizobe siyilila, singaliliswa buhlungu, sililiswa bumandi bokuba at last yo saphinde sabonana. Ngoba ngaleyo mini kuthiwa ungenile, yoyi nami ndingenile, nomnyatha ungenile, nomnyatha ndingenile. Bese siyabuka baphi ozibane abo bothanda ukuhamba nabo. Uthi hayi abekho apha, kaloku sibaninzi, maybe bakhona pha kwi-crowd. Ubathe uyajonga pha kwi-crowd akho kwamntu, bashiyekile basala abantu. Yo hayi ke xa ifika apho, kodwa ke apha esiyakhona ubuhlungu abukho. Kuyavuywa nje qha, kuyanwaba nje, sonwabe kube mandi kube nje. Kanti imqhwabele isandla esikhulu uYesu. Nakho dala umfundisi siyabulela ukulosa umhlambi kaThixo. Ngihlezi ndithi kubantu if bendikwazi ukuthi ndize extend benzawuba khona yonke indawo. Ndibe khona ke apha eMthatha ngecawe, ndibe khona eThekwini ngecawe, ndibe khona eGoli ngecawe, ndibe khona eMhlathuze ngecawe, ndibe khona eCinci, ndibe khona eSoweto, ndibe khona koRathanda. But this is the way uThixo andiphe yona to extend myself. By extending yourself, it's when uba nabafundisi abathi sibiziwe nathi nguThixo kodwa sithatha le yethu siyifaka ngaphansi kwakho. Siyavuma ukuthi ube ngutata kuthi, usixelele into, ukusubmita kusho le ukuthetha leyo nto ukuthi as much as nami uThixo andibhezile, as much as ndine calling, but ninawo kwanye nakhona umoya wokuseva, ndiseve. Haleluya. Abanye baba ngonyana, kaloku xa beseva baba ngonyana, because xa umuntu eseva angaphansi usho ukuthi uyavuma ukuthi be a father over me. So sometimes akukho lula ukufadarisha amadoda akhulile. Kungcono kwezintwana, uyabona intwana mawuzothi esana khawuleza unilethele into pha, yabo. So otata umfundisi bakhulile, banamakhosikazi, uyayibona mos leyo nto. Kodwa still kunjalo bathi mpostili siyathoba ngaphansi kwento uThixo ayibeke phezu kwakho. Ayanivanga tu. Amen. Nivile? Niyay understand isubmission. Amen. Weka loku xa esubmita ngaphansi kwami, ndithi kuye na umsebenzi na ibranch. Ndisuke ndisithi kuye hamba abazalwane laba, hamba ngale anointing, hamba ufike usebenzisa, awuzukuza nento entsha. Usebenza ngalamandla ngale anointing uThixo ayibekile phezu kobomi bami. So there's no struggle, because awuzi nento yakho, uvumile wathi ndiyasubmita. So uthi ngamanye amagama Thixo into oyibeke kuCharles ayehlele nakubo. That is why uva abantu benqina apha besho ukuba bafumana imisebenzi. Andikho mina ngecawe apha. Mina ndifika ngoWednesday nakhona mhlambe ngefortnight. Kodwa bukani izimangaliso zikaThixo. uThixo yena uyaqhubekeka, uyasebenza. Kwangathi uThixo angasivusela nabanye, nomama nabo nosisi abazokugijima nento kaThixo. Tatam uyaphila? Alright tata. Nkosi manje ndiyabulela kakhulu, ngiqhubeleni isandla. Alright. Into yalapha eMthatha kinayo into yokundibamba.
bafanele niqonde straight endabeni inayo into yokundibamba bamba andiye endabeni kawuvulele mfundisi apha enkosi 2 Samuel chapter 5 verse number 10 to verse number 15 ukhona umuntu ongasifundela Second Samuel detail nabazalwane 2 Samuel chapter 5 verse number 10 uyofika ku verse number 20 Masibu lele kuYesu ngokuba wasifela wasenze la izibele ngokusi vela kwakhe. ukhona ongasifundela andimboni lo mama oqhela ufunda Amen. sele already sisenkosi Nkosi mama ungafunda Incwadi yesibini kaSamueli chapter 5 verse 10. cela bazalwane ngiphe indlebe because ixesha lami lincinci Inhloko ndaba ithi uDavide uthimba iYerusalem. inhloko ndaba ithi uDavide uthimba iYerusalema Verse 10. Waya uDavide ebamkhulu ngokuba mkhulu. waya uDavide ngokuba mkhulu waba mkhulu uYehova uThixo wemikhosi waba naye. ibambeke ngoku uYehova uThixo wemikhosi waba ngakuye ndicela sibambe into yamagama kaYehova eBhayibhelini because igama negama lika Yehova line meaning uThixo unamagama amaninzi unguJehova Rafa Jehova Rafa ithetha ukuba unguThixo ophilisayo unguJehova Shama lento ithetha ukuba uThixo khona phakathi kwale ndawo unguJehova Shalom lento ithetha ukuba unguThixo wokuthula apho kukhona yena khona iziphithiphithi neziphepho ziyathula unguJehova Rafa noma unguYehova Galoma kusho ukuthi he is God that rewards us now apha kuthiwa uYehova Sibawoti ala lithi Sibawoti lithetha ukuba uThixo wempi noma uThixo wemikhosi kaIsrayeli imikhosi njani tata it means uThixo umkhosi kaIsrayeli uphuma uyohlasela uyolwa uThixo kulempi abayolwa noma bayobhekana nayo ufika angene phakathi umkhosi kaIsrayeli ube namandla ezitheni ngamanye amagama uThixo kuba bonke abantu abakhona phendlini abanezitha abane-enemies abanabantu abahambelayo bahambe bayofuna amayeza babaphonse babathini uThixo wemikhosi kaIsrayeli uzawubonakala ezitheni zakho haleluya khawuza nayo sisi ndingancami Verse 11. verse number 11 Ke kaloku uHiram ukumkani waseTire hayi funda ngaphezulu phaa uThixo wemikhosi waya uDavide ebamkhulu ngokuba mkhulu. bamba waya uDavide ngokuba mkhulu waba mkhulu ngamanye
amagama, David grew stronger and stronger. Because akwenzeka umuntu ahambe noThixo kodwa remain abe lusana. Awuhamba noThixo uyakhula. Ukhula in possession of power. Ukhula in possession of finance. Ukhula in possession of spirituality. Uyakhula. Awukwazi ukuhamba noThixo ungakhuli. David grew from being a boy and became a man. Hallelujah. Wakhula uDavide engunyana. Wafika amaIsrayeli abhekene namaFilisti engunyana. Kodwa because uThixo befuna ukuphulukisa uIsrayeli, kwabiza ukuthi unyana onguDavide abe yindoda, abe ngutata, alwe asindise uIsrayeli. uThixo xa ebona ukuba apha akukho mprofeti, uThixo ufuna uprofeta, uThixo ufuna uthetha, uzawehlisela umoya wakhe komnye apha aprofite umuntu kaThixo. Bathi abantu hey silindile utata umpostoli ukuba asithumele one day, asithumele umuntu nje ongaba umprofeti, ingoba aniqondi. Aniqondi. uThixo angaprofita nangalo mntwana omncinci lo, aprofita umntwana athethe into nibuza nokuba yo lo mntwana utheni lo. uThixo akakho stranded. Hallelujah. Yazini izindlela zokusebenza kaThixo, sanukrem uThixo. Because into enza ukuthi abantu bangareceive i-breakthroughs zabo, i-blessings zabo, bamkremile uThixo. Ningamkrema uThixo. Ningezi nisazi ukuba hayi ndiyazi uThixo uzawusebenza ngolu hlobo namhlanje. Xa usenza njalo uvala iroom yokuba uThixo asebe. Wonke umuntu oza apha fanele athi Thixo kawuthethe nami, kazi uThixo uzawuthini kumi namhlanje. Hallelujah. Kukho abanye abeza bathi hayi siyamazi umfundisi ofika teacher pha, siyamazi umgobezi ofika teacher pha. Balahlekelwe yinto kaThixo. Because nizasela nisazi. Xa uThixo nisazi uThixo, then what is the use for me ukuba ndithethe? Kaloku niyazi mos. uThixo akathethi kubantu abaziyo. uThixo uthetha kubantu abangazi abafuna ukwazi. uThixo uthetha kubantu abangazi ukuze laba bebangazi bese bayazi. Hallelujah. Nayivinto bazalwane. Bambake sesiya endabeni. Kwezinsuku ndisatsho nizangibamba ngesandla. Abanye bazocinga uba uyaloya uJabalala, uyaxoka uyathakatha uJabalala. Kwezinsuku uThixo bonke abalwa nathi, bonke abamelana nathi, uThixo uthi kuthi sukani phambili ndihambe phambili. Sukani kudala nisilwa, uthi uThixo sukani zani ngasemva ndimi olwayo. Hey, sibethiwe ngabantu. Silapha asikwazi
simuva into zethu zimuva kancinci sibethwe ngespiriti se-delays sabethwa ngespiriti se-stagnation sabethwa ngespiriti ayikho into esingabethwanga ngayo usibona silapha fane ngabe asikho apha fane ngabe sisamwe kodwa ngenxa yalo Thixo wathi umtsholi soze nifike apho la nifuna ukufika kho nizawudileya kodwa kwezi ntsuku uthi uThixo nizawugashula amaketa nizawukhawuleza ufika apha niyakho sisi usahlala ekhaya kokwe fane ngabe usemzini wakho ulotsholwe sahamba ngeteksi fane ngabe unemoto yakho fane ngabe uyadrive sahlala kokwenu shoo Chola babambile abantwana bakaThixo abanye bathe babuyela umva bathi ayikho lento yosindiso ayikho babuyela mumva bayoxhela intontoni hey asindawo simbonile uThixo haleluya nongabonanga nangu uThixo wenza into namhlanje nangu umzalwane ubengqina phufu kudala ke lo mzalwane afuna umsebenzi kudala xa nize apha athi tata khawundikhulekise yo tata ninele ukufika apha eEagle Mountain tata kwavaleka yonke into andikaze mna ndiswele ngolhlobo ndathi kuye Linda ndiyamazi uThixo weEagle Mountain unejealous yebazalwane unejealous lo Thixo kukho abanye abantu abafike hayi kungaselapha eMthatha kuphela kukho kwezinye indawo abantu bafike benezinto zabo lo Thixo wabasusisa lezinto wathi azibuyele umva ezoze balahlekelwa zizinto bathi abantu beniyaphi nileqana noshabalala bathetha lena athi omnye hey tata ndixabene nefamily andisazi ukuba ndithini ifamily ithi sasifuna ntoni kulo shabalala owashiya kuphi andizuthetha bathi nina benixuba nizawuleqana nomuntu ohambe kwayena ushile abantu abangamazi uThixo yo eyaminto ayidingi nokuthi uzuprofete man hayi kukhona abantu ongadingi ukuthi siyifune into yakhe siyifune ukuba Thixo nyani ekaChapsa uThixo uyenze yabasobala ibekwe apha wonke umuntu uyakwazi ukuyibona ongayiboni ongafuni ukuyibona ongayivumi ongafuni ukuyivuma kodwa uyathi ayivume mangaza mina phaa ku-social media bagcwele bathe privately tata sicela umkhuleko banezicawe zabo banabafundisi babo kodwa lo Tshabalala bathi kodwa bacela umkhuleko kulo Tshabalala okuthiwa ndithi he Thixo xa ungazi abantu omnye ndithi ndiyabuka hayibo lo mzala ndiyamazi nje lo mna ke ndivele ndithandaze ndithi bawo ngegama lenkosi uYesu menzele Thixo umntanakho ngoba nami le ndlela endenza ngayo akusiyami amandla ayingowami amandla kathi xa indimi owenzayo nguThixo owenzayo kanti niqhwabele isandla uThixo bamba sesothandaza uThixo yala kwezinsuku bazalwane
uyalwa uThixo kwezinsuku. I'm telling you, yabona wena usazawuvinjwa ukuthi wena niyaxoka nihambe ebusuku nithi niyezicaweni kanti niyazi ukuba niyothakatha. When yothi uyathakatha wena ngoba into ezokwenzeka izinto zabantu ziyawuphindela umva. Kukho abanye uthi nxa zoba expose awazi nje into zakho zibophile zibambekile awazi ukuba kwenzakala ntoni. Soon uzabe wazi ukuba kwenzakala ntoni. Soon uzambona uthi sifika ningakafiki nina abanye apha sifika apha eMthatha uThixo athi hambe eMthatha safikela kwaPheni sakhonza kwaPheni. Bakhona abantu bebesuka apha baye kwaPheni bathi abantu baseMthatha tata siyafuna ukuza apha into kukude and late transport yasokolisa. Bathi tata yabona xa ungafika phakathi elokishini uzobona tata uChapsu babantu bayakuthanda. Ndathi kubo hambani ofuna indawo. I'm just giving a testimony namhlanje ngalento yalo bhuti. Lo bhuti ubethwala isound system ngale vene enginibonisa yona. Ashayise xa echayisa ayolanda isound system pha endlini apho kuhlala khona umfundisi afike ayifake apha. Xa kuphuma icawe athwale isound alayishe abazalwana abahlala kwela cala lenga evenini yakhe. Lento beyenza every Wednesday ayenza every Sunday. Abanye abantu bangamuva namhlanje ethetha kaMande ethi uThixo wenza into nabazi bawusuka. Lo buthi sisuka naye kude sisese kwaPheni nina nimazela apha thina sibuya naye kwaPheni waba ngumuntu oqala onemoto sifika kwaPheni. Umuntu wesibili waba nemoto ngomnye umama obehamba ngeFortune andimazi wayaphi la mama. Uphi lo mama? Wanqaba mntanami. Wanqaba mntanami. Buyani bazalwane sesifuna ukuthandaza. Buyani. Bambani nasi strategy sokulwa. Lalelani bazalwane. Most of us la silwa nemimoya, silwa namademoni. But elona demoni eli constant la every day. Li demoni lobuthakathi. Demoni lobuloyi, moya yamagqwirha. Imimoya lenjalo iyakukhumbuza ukuba njalo uyapho ngenye imini uvuka urongo ungazi ukuba kwenzakala lento uvuka urongo ungazi uba ngenye imini uvuke uva uba ndiqumbile antazi uba ndiqumbele ntoni umoya. Ngenye imini uvuka usitye ebusuku ungazi noba utya ntoni utyiswe ebusuku. uThixo uthulile ubukile. Uthi uThixo benza ntoni ababantu kubantwana bami? Yey ndiyamoyika uThixo xa sephendula. Abakwestela ixesha. Ungafumani umsebenzi wena westelwa ixesha. Ungafumani umtshato wena westelwa ixesha. Azenzeki izinto ebomini bakho kukho abantu abakumoshela ixesha. Lalela ndikuxelele bazawubhatala iphindiwe yaphindwa. Every time wasted. Apha kuThixo, every time wasted, the devil is gonna pay for every time that he has wasted against you. Bamba, Ivani, Kubasis, Mamelani, Ivani. Waye uDavide eba mkhulu ngokuba mkhulu. Waye uDavide waba mkhulu nokuba mkhulu. uYehova uThixo wemikhosi waba naye. uYehova
wabanayo. Eligama elithi ngesixhosa noma ngesizulu elithi uThixo wemikhosi, nge-English kuthiwa the Lord of hosts. Eligama elithi host lithetha ngemikhosi. Imikhosi is God's army. Ngabantu abalwa izimpi balwele uIsrayeli. Ngubani uIsrayeli? uIsrayeli ngabantwana bakaThixo. Thina singuIsrayeli weli xesha. uIsrayeli kwi-Old Testament kwakunguIsrayeli wayeyisizwe esasikhethiwe phakathi kwezizwe zonke, kodwa lesi uThixo wathi lesi ngesam. Laba ngabam. Each and every family bekuba khona umuntu ozalwayo. For an example, kwi-family kaGideon, uGideon was the chosen one. Kwi-family kusho ukuthi uThixo apha kwi-family, most that is why apha kwi-families kukho abantu abangamfuni uThixo, kubekho abantu abamfunayo uThixo. So now that means uThixo uyazikhethela akhe isizwe sakhe. Nikhona bazalwane? Now phakwa Israel nansi into babehlala ezintenteni. So isizwe uIsrael ngubani qala? uIsrael nguJakobe. Bakhona abantu namhlanje? uJakobe nditshilo ndathi uJakobe ngumfowabo kaEsawu. uJakobe wayengomncinci kodwa bayalama. uEsawu bengomdala. uJakobe yilo benza ubugirigijane nomama. umama wathi bamba ndivile utatakho uthi uEsawu bhuta kayombambela inyamazana, wathi asikhawuleze sipheke isitew esimnandi. wathi wena xa hayi yabona mama wena izapha suyisusa ndifuna loyo nto ibeke ngendlela oboyibeke ngayo uzapha kum. uYakobe lo uYakobe umama. uYakobe xa engena endlini katata wakhe wayenxibe so. Intoni isikhumba ngesixhosa? Into? Yifela. Ufe? Lufele. Oh, lufele isikhumba. A sheepskin. Lufele. Okay. uYakobe wangena selanxibe ulufele. Oh, wangena nxibe ufele. The right? Wangena pha kutata ke anxibe ufele. So utata wabo beselakhulile angasaboni kakuhle emehlweni. Abanyana bakhe uwazi ukubahlukanisa. One, ngevoice. Number two, ubahlukanisa ngezandla. uYakobe wayesmuthi apha ezandleni ubenganabo uboya. uEsawu ubehairy and ubenoboya. So now umama wathi ngena wena unxibela ufele uye pha kutata. So utata xa engena uthi akabona umuntu omdala sanelixheko and ufuna uthetha intsikelelo kulo Esawu. uthi xa engena uYakobe uthi utata, Esawu ukhawulezile nyana namhlanje. uthi lona hayi tata, uThixo ube nami ndakhawuleza ukuyibamba inyamazana. Into edida lo tata ivoice ekaYakobe athi ko okay, ivoice lena namhlanje yandibhidisa man. Le voice engathi kaYakobe athi ke into yesibini endizawubona ngayo ukuba ngunyane nguEsawu, ndizawuva apha ezandleni xa ndimthinta apha ezandleni. Xa emthinta apha ezandleni uva uboya
boya lobu lufe. The right. Yena lo tata cinga uba ngu-Esau. Ahlale uYakobe unxibile. Atshe notata ogqiba. Athi izanyana ndifuna uthetha intsikelelo phezu kwakho as the firstborn. Ayivinto? As the firstborn. Ese uYakobe lo tata ubesitya mos abeka isandla phezu kwaYakobe ecinga uba yena ubeka isandla kuYakobe. Thixo, oh kodwa Thixo athethe intsikelelo yayifanele ithethwe phezu kwa-Esau yathethwa phezu kwaYakobe. Wathetha umuntu omdala ecinga ukuba ngunyana wakhe lizibulo ngu-elder brother kanti ngu-younger brother. Wathetha umuntu omdala. Kaloku isibusiso asiriveswa xa sithethiwe. Haleluya. Wathethwa umuntu omdala. Wagqiba wathatha izitya waphuma uYakobe enxibile ethethile utata. Wathi umama khawuleza ubaleke uye kwamalume uyohlala kho ngoba uEsau xa ebuya uzawulwa nawe. Baleka uYakobe abheke kwalabani lashona ilanga endleleni walala ezigangeni kumnyama akunambane akunalutho. Wafumana itshe wabeka itshe wacamela ngalo walala. Xa elele phaa ezigangeni wabona umbono. Wabona isitaplada esisuka ezulwini esithinta amafu sehla safika sathinta phansi. Xa ejonga ulele kwesi sitaplada kukho iingilosi zinxibe emhlophe ziyanyuka ezinye ziyehla ezinye ziyanyuka ezinye ziyehla ezinye. Ithini into kwenze nja? Ziingilosi ezisuka ezulwini eziletha intsikelelo zabantwana bakaThixo. Haleluya. Namhlanje abanye iingilosi zabo zibanjiwe emkhathini. Wena ubona izinto azenzeki ebomini bakho kubanjwe ingilosi yakho. Umkhathi uvalile. Uzayikhulula kanjani ingilosi yakho? Ngomkhuleko, ngomthandazo, ngokuzila ukudla, ngokufundisa likaThixo izawukhululela. Hallelujah. Anifundanga incwadi kaDaniel. Nihlala nibamba 21 days fasting. Niyazi uba 21 days fasting yasuka phi? Ngoba every year ngoJanuary sikena ku 21 days fasting. Niyazi uba isuka? Niyazi 21 days uba isuka? uDaniel wayengaplananga ufasta 21 days. uDaniel wayezile ukudla ethetha noThixo. Wayengaplananga ukuzofasta 21 days. Into enza ukuthi izinsuku zize zifike ku21, it is because the king of Persia uSathane wayebambe impendulo. uDaniel khangayeke ukuthandaza njengoba wena uphelelwa ngamandla. uDaniel waqhubeleka wathandaza wazaqa wawonda angatshi uDaniel kodwa khangayeke waqhubeka. On the 21 day, on the 21st day yafika ingilosi. Yathi xa ifika yafika ithola uDaniel amandla wasekho.
uDaniel uhamba ngezandla uhamba ngesisu xa ifika ingilosi yamthinta apha egxalabeni yafike yamutha apha egxalabeni ithi iBhayibhile xa yamthinta ingilosi uDaniel weva amandla ngoba soze uthintwe umuntu wasezulwini. The touch from heaven, the touch from above, it changes the atmosphere, it changes things. The touch. Abantu bayathintwa kwenzeka into. Oh Thixo, sithinta abantu okudala bathintwa. Umuntu abone ngathi akwenzeka into kanti sisalwa nezinto owathintwa ngazo. Ngoba abanye nathatha inhloko zenihambe nabekwa noma ngabe ngubani nabekwa izinto zibophe namhlanje inhlanhla zabanye kwabekwa isandla kanti kuntshontshwa inhlanhla. Abanye banikwa izinto wathi wathatha lento ubhafe ngayo amabhadi izintontoni zizawusuka kanti ngela xesha ubhafa inhlanhla yakhe iyahamba. Thatha amanzi wena wachitha phandle okanye achitha wena bopitya lapha gqibile awunwabe uyathi uba eliyeza lalo tata liyasebenza ndiyaziva we awazi uba leliyeza lalo tata lithathe yonke inhlanhla yakho. Uziyahlabelela yewona mntwana khawubamba apha. Gqiba uhlamba mos. Gqiba uhlambe emalanga, gqiba uhlamba. Nguwe lo, gqiba uhlamba. Bamba iVascom idishi. Ubuya kwesandla uphethe iVascom. Uyahlabelela bathi hayi bontombi kutheni namhlanje? Hayi akhonto mama akhonto. Ngaphakathi uyatsho uba liyasebenza eliyeza kanti awazi ukuba eliyeza lihambe nento zakho kodwa uThixo uthi nizolanda into zabantu bonke abantshontsha into zakho siyabuya. Khawuthi siyabuya. The devil is a liar. Kukho abantu abadileyiwe apha. Sho. Kukho abantu abadileyiwe apha. Yesisi udileyiwe kunini wena kokwena njalo xa udibana nomuntu ufumana umuntu uthi ndiyeza kokwena zawuthumela bomalume zathumela kunini wena kuthunyelwa omalume abanye bafelwa yimoto endleleni besiza kungumgqibelo yafa imoto yangalungi yafa imoto bathi abantu hayi bontombi kanti bathini labantu bakhona kwathiwa abantu bakho kanti bathini abantu bakhona hayi bayeza basalungisa imoto izawulunga bathi sebayifumene insimbi sebayifumene le nsimbi beyiphukile nangoku kusalindwa insimbi wamyeka wohlukana naloya wafumana omnye wathi mina sizandidlala andidlali mina ufuna uthumela abantu kokwenu wathi hayi wangamxelela ukuthi hayi ebhuti ndiyasazi eso story andiqala ukuyiva leyo bhuti
wangatsho wathi hey ndizawuthi ndiyathetha avela ndiyeke wathi hayi khe ndinyemezele kancinci. Wanyemezela kuphi wadla phansi shoot athi amadimoni hlukana nalo myeke bakuyeka bade bayi-3 so nawe wathi ayisuka ndiyayiyeka yonke lento abanye bakuyeke bakuhethishile udileyiwe mntana abantu wena udileyiwe ebhuti nawe kunini uthi ke yabona hayi yabona lo manje hayi yabona lo manje hayi ngithola intombi impela ya ndifumene umXhosa ya inteyelo liyelo bho we wakugila umXhosa wami uthetha ngaye ngoku andazi ndandifunana emaXhoseni lento yakhe iyasetshenzwa wena uthatha izinto kancinci lento yakhe iyaphekwa xa ithi yalunga bayachitha bathaka xa ithi yalunga bayachitha kufa imoto nawuthola nenkani athi siyeza weekend athatha imoto adrive zilandelane imoto ifele xa kufele litshona ilanga lafumaneki kwansimbi oloku uyaphuma nawe namatyala hayi man baby kanti nikuphi niphi baby niphi hayi man hayi sekangxolwa nalapha endlini niphi baby uzawulokhu ubuzile niphi baby lishoni langoliphi baby hayi mara baby man hayi khawuthetha inyani yazi seyiserious lento yo umakhulu yena if ungambona selabovu baby khawuthetha inyani sithandwa siyeza man ile monto man xa ilunga nje siyazi thatha izinto kancinci uva umuntu athi sawuthumela bomalume siyeza sohleli ke sohambeke ke uyaposta ngoba ndiyayithanda ilife nina le yaku social media hey chomi phela this is a weekend you know chomi I can't wait for Saturday wena xelela ne-friends zakho ezikumonekelayo ezingakufiseli into enhle ubhizi wena uhlekana uyashera hayi chomi sebasukile ngoba legenge namhlanje namadoda akhona nawo ayashuta khaxa kwenziwa amavideo baby this is us we are living now we are about to live namhlanje abafana banamhlanje ufana nabanamhlanje abaphilisa kwamantombazana mfana nje ubhizi ngefoni nje imagine guys I met Mtata just look at my background I met Mtata I'm preaching at Mtata mina kuba ithini into yalamakhwenkwe ezinsuku thini into abafana bezinsuku utheni baphila kanje ufana baphilisa kwamantombi philisa kwamantombazana uyashutha usewimpi uyatsha usonguya khakha baby just look at my lunch mfana fotukutsha mfana fotukutsha usendela unesibindi yahamba WhatsApp yahamba uya kumuntu wakho ukutya kwaseyikilo lokhu
ubuza nesenandosi na umlenze wasenandosi pha Hamara baby uja kamandi wena apho you have forgotten about me you have forgotten about me Hi baby ndiza kukhupha kule veki ezayo Baby, it's gonna be your turn. Next week is gonna be your turn. We'll go out. Awuyiboni wena lento ukuba amadimoni adlala games. Athi amadimoni yitsha wena imali yakho. Asikufuni uchadile wena. Asikufuni uchadile wena. Wena soze uchade. Wena ubhizi uyithatha kancinci lento. Abaneli chapis Thengi chapis ba espa uyahlafuna amara phela uhlafuna kanja baxabana abantu baxabaneli chapis Kan baby why ay yandibhora lento yakho ukuthi chapis engathi kuliwe kube yimpesirathi kubangwa ntoni kwaba bantwana kubangwa ichapis xa bebuzo ba hayibo kutheni mama usofika kokwenu uyandile mina hayi ntombi yami kutheni na hayi ndiyamyeka utheni kanti usemoba mntanami yini benithandana kangaka mama khawufana ucinga sibanga ichapis silwela ichapis uthi ndihlafuna kanjani bahlukana abantu bahlukanela ukuhlafuna ichapisi wena uthatha lento kancinci uyalala amagqwirha walali lesikhathi wena uyolala bayavuka baya kusibingelelo zabo kuyiwa kumangcwaba lapha engangelizwe wena ungabona xa siya esingcwabeni ngeweekend siyongcwaba kuthiwa shem kushona umakhulu wapha kukho abantu aba-attend i-funeral ukuyobona ingcwaba lakamakhulu bayazi bona ukuthi why befuna ubona ingcwaba lakamakhulu bafuna ukuthi abantu ababathakatha bababize phaa kwelaa ngcwaba lakamakhulu umangala izinto zakho ukutheni zihamba kancinci usetyenzwa ngomhlabathi wexhokokazi elidala kancinci ubizwe ethuneni lesalukwazi esidala kwathiwa azihambe kancane into zakhe lo zihamba kancinci into zakho wena uyalala bathi ayulele manje bathi mpheni ukutya ngoku uyakuthanda nokutya wena noma ufikile khabo friend xa kuthi hayi botshomi nipheke chicken andisawuthanda umleqwa andisawuthanda that is why wena bakutyisa so easy vele uyakuthanda nokutya fika amadimoni ebusuku athi akuphepha uthathe hayi man akhuluma amadimoni athi chomi asihambeni siyotya eKFC okay chomi ndiyeza amadimoni akumemeza ebusuku lele wena uyaphupha kanti kuthathwa ispiriti sakho wena ubona iKFC emnuka kamandi uphuphe usitya iKFC kanti indlela abakutyisa ngayo uyatyiswa yo awusahlafuni uyadlala kanti wena abathakatha abadlali hey andivale nkosi yamthixo wena uyalala nangoko xa ufika nje uzofika uthi ugqiba apho uwelo soyile utho awuthandazi ulala awuthandazi phakathi kobusuku awuthandazi nasekuseni nina nifumene imisebenzi ningacingi ukuba abantu bayanivuyela kuyathandazwa usecure lo msebenzi Thixo mandingasuki kulo msebenzi mandisuke because wena usondisa komunye hayi uyalala nje
kukho abantu enisebenza nabo abantwana bakho kwaba bafumana imisebenzi wena uyaqashwa apha efemini uyasho uba ndofana beqasha umntwana wasekhaya apha kuthathwe lo ngoba yena enjani akudlalwa apha kuyathandazwa wena excited uyafota nange-uniform show me I've got a job at Spar. Wena ucuba kuyadlalwa yazoncuba wena ucuba ubomi wena ucuba ubomi ile nto eniyibukelayo le intoni i-bold and bloody fool. Wena ucuba ubomi ubomi wena yi-the river or intoni ucuba kuyadlalwa wena. Kukho abantu abangafuni ukuba abanye abantu baphumelele. Kukho omama abanenhliziyo embi, kukho tata abanenhliziyo embi, kukho sisi abanenhliziyo embi, kukho bhuti abanenhliziyo embi abangafuni ukuva umuntu ethetha impumelelo. Engathi njalo xa ufika kubantu ungathi hey kuyabhetha. Xa uthi kuyabhetha but abantu ayisinawo. Xa uthi hey wandizama bathi abantu baveza izinto kodwa ngaphakathi abahleli. Hey sofumene yasibona isimile ngaphakathi akahleli ukuthi hey ufumene umsebenzi yekelani ukuphila ubomi baku-social media bazalwane. Nibethwe zizinto tata umfundisi ngicela umkhuleko tata izinto zamazambi ndizakuyeka mna ndizakuya ukuthi tata umfundisi ngicela ukuthi ndithi hayi wethu hamba oposta ngoba wena phela yonke into yakho uyaposta uthenga imoto uyaposta ufumana ijob uyaposta. Babuya nabantu bakubethe ngazinto zabo sefanele thina sithanda susebenzisa overtime. Ay siwa wonke umuntu okuthandayo apha eMthatha. Kanti wena uyimali awusimali wena. Ayisibo bonke abantu abakuthandayo. When you post you must think ukuba kukho umuntu obukele post yami akanithandi. Alilapha basizonda basizela umona ubopostela ntoni wena ubopostela ntoni uthi xhomo uzile apha wazobulela uthi intoni oyifunayo uloku post upostela ba hayi kudala tata kudlalwa ngami ndifuna ubabonisa funa nalaba bandivala ndifuna ubabonisa uba nyani sendiwufumeneke umsebenzi yewethu bazokubetha babantu. Ngoba uyazazi into oqala awukho strong apha kuyiprayer. Umuntu opostayo umuntu ozaziyo ukuba uThixo wamna soze banithinte. Umuntu ozaziyo ukuba xa ebamba umthandazo ubamba kuthule phansi. Bathi bayaphonsa baze bathi hayi yabona intombazana ayi umuntu emahambayo strong nyani. Wena uyazazi ulazy nokuthandaza kodwa uyathanda ukuposta. Thenga izihlangu ezintsha sozipostile nayo likwayikwayi selimile lithe. Abathakathi bavele benze i-print out bathathe lela kwayikwayi lela bathethe phezulu isithombe mos. If uyabona kuqala mfundisi as I'm praying. Qala mfundise abantu if bafuna abathakathi baqala babafuna ukusebenza bokumele bathole i-pic yakho isithombe sakho. Something that was not easy ukuthi ungayifumana. Because abanye bekukho i-album yayingabekwa noma kanjani. Album yayichafa ifihlwe. Bazawuthumela umntwana babathumela umntwana bathi hayi hamba odlala ngapha. Bathi xa ufika kapha umngani wakho ucheke i-album ukhuphe isithombe salasiswa pha. Kuyadlala nako lokho kuyadlala lokho kuyangena namakamerweni kuloko kuyabheka. I-album yakho kweni ihlala kuphi? Yo i-album yakho kwethu yinhle kukhona apho utata achude nomama babambene so athi nomuntu hayi nami utata bachude bafotile nomama nangu yokhupha i-album.
athi lona hayi ndiyabuya ithi ngisokosela amanzi hayi ithi nami nihambe na abantwana mosabazinto kuyalandela lokhu kuthunye futhi abantwana babathakathi ngathi bahloniphe ukundlula abantu loya xa yosela amanzi lona uyabuya masinyane uthi kule album udonsale uyathatha uyafaka apha athi yo zinhle man ibuyisele yo mama uza kubetha wena uza kubetha umama wakho uza kuphindisela uyazi ubasela sithathile uyithathile ifoto uyithathile lona uyaphindisela sekathi chomi zakubona ngomso nechomi zakubona ngomso akubona ngomso kuyahamba xa kufika kuthi mama nayi le foto athi mama uzake yabona wena again wena mntana namuhla niphile mara wena ngcuncuzo wami ngcuncu thatha le foto ayihambise emagqokeni athi lo mama umakhelwane wami lo ndikhathele ngilo mama usiphilisa kabuhlungu last month bekuthengwa imoto last week umntana khona untombazana encane encinci uthenga imoto nayo abantwana bethu thina bahlela bafumana imisebenzi wenza ngantoni yena nani baza abathakathi thandaza shabala hlalundi fundi suku maneze indano yakho ngicela ukuvala ngifuna ukukhulekela wonke umuntu I want to anoint everybody amongst the things engina-anointela zona among the things enginithambisela zona ngithambisela i-protection kumi moya emdaka Jesus imimoya emibi yamagqwirha funa xa bethi bayafika bathi bayakukhangela bafumane apha kuvutha umlilo bathi hayibo utheni lo boyike ngisho ukuthinta. That's what I want to pray for. Amongst the things endiyikhulekelayo, this is a season, a brand new season apho uThixo fanele avule iminyango ebomini bakho. Kudala izinto zivalekile. Now is the time. Now is the time. Funa ukukhulekela wonke umuntu. Lalela mntana sekhaya. Ungayithathi kancane lento endiyenzayo. This one is very serious. Abanye la ngenzeka ngithi ndiyabathambisa ndiyabagcoba kanti ndivala izingozi. Ndivala nezifo ebeziza kwehlela. Hallelujah. Suyithatha kancinci. Suyithatha kancinci. But abanye nibe careful. Le ndaba if besiqhubeka ixesha lisekhona. Ithi iBhayibhile emva kokuba uDavide ethanjisiwe wagcotshwa ngumprofeti kaNkulunkulu Samuel. Ithi iBhayibhile amaFilisti esezwile ukuthi uDavide uthanjisiwe. Abizana ahlangana bathi hey bafowethu nangu uDavide. Sekazoba yiking ugcotshiwe uthanjisiwe. Kwathiwa hey before ayohlala kweso sihlalo asimsuseni. Kukho abantu abanjalo abesiva ukuba umntana kuzawufuka ukulethwa amalobolo bathi ngeke ezawubone loyo mtshado. Kukho abantu abafuna ukuvimba into kaThixo ingakenzeki. Kodwa xa into yakho inoThixo phakathi. Noma ngabe kuthiwa ababuya kwaMhlaba uyalingana. Noma ngabe kuthiwa ababuya phi eMozambique or eSwazini. Into yakho inoThixo bazawuvala baze bavule baza uThixo xa emingakuwe kubani ongamelana nawe. Cela ibandla lonke liphakama ngenyawo sesiyathanda. Oshabakhosaya. I want everybody to pray. Oh, glory to Jesus. Everybody begin to pray right now. Baba, egameni lika Jesu Kristu Inkosi. Baba, egameni lingaphezu kwamagama. Nkulunkulu ongcwele. Nalifa lakho. Naba bantwana bakho
bawethu ongcwele yathandaza egameni likaYesu divala imimoya emibi eplaniwe phezulu emkhathini ngaphansi komkhathi ngaphansi kwamanzi moya ongcwele nalifa lakho naba abantwana bakho phakama Jehova wempi kaIsrael phakama ndoda yamandla phakama ndoda yeyikhwepha phakama wena ohlelembisa amagebhugebhu phakama Thixo wethu nangeli xesha fihla abantwana bakho ndiyalela yonke imimoya emdaka yonke imimoya amagqwirha yonke imimoya mibi bawethu ongcwele ndiyayibopha zonke izichitho ndiziphindisele mumva zonke izifo ndiziphindisele mumva lazivela khona ngegama likaYesu waseNazaretha bawethu ongcwele bawethu namandla fihla abantwana bakho nangeli xesha ngaphansi kwesandla sakho esinamandla bawethu ongcwele egameni likaYesu we give you glory God we give you honor my Father in the mighty name of Jesus washatale baboshata yikamando sutapaya rikapaya ntoroboshate yikapapa sutapapa likaboboshikapaya Father in the name of Jesus we give you praise my God we give you glory Father in Jesus mighty name siyabulela Thixo wethu namandla ngegama lenkosi Yesu Kristu umNazaretha longcwele qhubela uYesu isandla esikhulu qhubela uYesu isandla esikhulu qhubela uYesu isandla esikhulu oh glory to Jesus ukhona umuntu ongakabeki abantu isandla ukhona umuntu okhona phakathi kwethu ongakamamukela uYesu ongakasindiswa ongakadibani noYesu ecaweni uyaya but uYesu bongakamkhethi this is a great commission ithi iBhayibheli go ye throughout the world and preach the gospel let those who have faith those who believe be baptized in the name of Jesus ukhona umuntu othi tatha uthandaze nami andisindiswanga if ukhona apha cephamisa isandla sakho andiboni isandla mhlambe khona umuntu ozawubuka le video athi xa ifumana le video athi tata ndisiphakamisile but awundiboni yes andikuboni but uYesu uyakubona wena yenza lo mkhuleko emva kwami phakamisile izandla zakho ithi Nkosi uYesu ndiyabulela namhlanje ukuva izwi lakho Nkosi uYesu ndisondela kuwe ndiyavuma kuba kandenzanga kakuhle Nkosi uYesu cela undithethelele onke amatyala endiwenzileyo ngaphambi kobuso bakho Nkosi uYesu cela ubhale igama lami ezincwadini zobomi kulosule ezincwadini zokufa Nkosi uYesu ndiyabulela namhlanje ukuba ungenile enhlizweni yami ebomini bami Nkosi uYesu ndiyabulela ukundipha amandla ukumdivorce uSathane namadimoni akhe ngegama likaYesu namhlanje Nkosi uYesu ndiyakuthabatha ukuba ube yinkosi wobomi bami amen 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 qhubelani uYesu isandla esikhulu egameni lenkosi ufuna ukukhulekela wonke umuntu kukho abantu endathi last time xa ndilapha kukho abantu abadinga ibreakthrough kukho abantu abangaphumelele ebomini into zabo zistakile one of the services enzayenza ngoku ufuna uqala ngabo because wonke umuntu uzamkhulekela banicela ababantu endathi kubo baphathe a seed of 100 rand niyakhumbula cela abo bantu bakhawuleze beze apha phambili abafuna uswipe bayipha emchinini bazofika baswipe abawuphethe
100 rand wabo cela ibasket abaphethe ubasket wabo ngicela beze. The Spirit of the living God, Father, I pray over this oil. Father, in the name of Jesus, as I'm going to anoint your people, Father, I speak a blessing. Father, I speak breakthrough. Father, you said in your word, the purpose of the anointing is to break and destroy every yoke. Father, in the name of Jesus, I break every yoke right now upon their lives. In the name of Jesus Christ, I speak a blessing. I speak increase. I speak favor. I speak mercy. In Jesus' name, God, more than anything, I speak your divine protection in the mighty name of Jesus. Bless them, Almighty God, as they come in. Bless them as they go out. In Jesus' mighty name, I speak your grace. Amen and amen. Glory to Jesus. We lay our lives before you, Jesus, adore you. Umfundisi ngicela khona bayilethile last week. Baphi laba bayilethile last week ngicela nabo bajonele queue abeze apha. Abanye beningazi bazalwa? Beningazi? Hayi seniyazi kaloku. Joinani queue. Joinani line. Nkosi yami. Izani ngaba futhi yibo apha. Baphelele. Okay. Uphi umshini? Abafuna uswipe abaswipe. Iserious ke le nkonzo ndiyenza la. Very very serious. Enizangivulela. Phakamisani izandla. Nina eniphethe nithi nje izandla zenu. Ubeka isandla enhloko, ubeka isandla esandleni. Kosabanye into yeni ibanjwe apha ezandleni. Fanele nivule. Uthi xa anivule. Wenze kahle mntana wami uyabona uphethe ne document zakho. Wenze kahle. For you, Jesus, Father, I speak your grace. Jesus, Jesus. we lay Christ. our Mighty. crown, We lay our lives before you, Fight in the name of Jesus. Lose it. Lose it. Lose it. Lose it. we lay our crown, before you, Jesus, we lay our crown, our lives before you, Jesus, we adore you. We lay our crown before you, Jesus, before you, Jesus, adore you. We lay our lives before you, Jesus, adore. Yes, we adore. We lay, yes, we lay, Lord, just before you. Yes, before you, oh Jesus,
Yes, we adore you. We lay our crown Mighty name of Jesus. before you. Mighty name of Jesus. Oh, Jesus. Jesus. How we adore. We adore. We lay our crown. Father, we lay it all. We lay our title, Jesus. Oh, Jesus. Kabela nuye sisandla sikhulu. Is us adore. Kabela nuye sisandla esikhulu. Asize wonke umuntu ufuna ukumthenga. Wonke umuntu akeze. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. I set you free. I set you free. I set you free. In the name of Jesus. I set you free in Jesus name. Wonke umuntu akeze uphethe imbewu yakho noma ngabe imalini. Come. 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 Glory to Jesus. Moyo ngcwele. Speak your blessing. Oh, Jesus. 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 Fire. Receive. We In the adore. name of Jesus. Receive. Jesus. Receive in the name of Jesus. Jesus. How we love you, Jesus. how we Jesus. adore you. We Jesus. lay our crown. Jesus. We lay our time before you, Jesus. Oh, Jesus. How we adore your name. We lay our time. We lay our time before you, Jesus. Yes, Jesus. Yes, Jesus. How I love you. How I love you. We lay our Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Oh, Jesus. Jesus. Thank you, Jesus. How I love Thank you, you, Lord. Thank you, Jesus. Father, anoint them in the name of Jesus. In the mighty blessed name. Mighty name of Before you. Sutu Papa. Zeketele Boboya. Oh, Thank you, Jesus. Jesus. Thank you. Mighty name. How I love you. Thank you, Jesus. We lay Thank you, our Jesus. title, Jesus. Our lives Before you. before you, Jesus.
Jesus. Before you, Jesus. Oh, Jesus. How I love. Yes, I love you, Lord. We lay our titles, Lord. Ngicela sishayele uThixo ihlombe elikhulu. Sikhombisa amakhanda ethu sivala amehlo. Baba sibongile. Nayiminekile Nkosi abantwana bakho abayilethile. Baba egameni elingaphezulu wonke amagama. Thixo wethu onamandla ngiyakhuleka phezulu kwalembewu. Baba wethu onamandla egameni leNkosi uJesu. Qashula zonke izibopho zama delays. Qashula zonke izibopho ezibopha abantwana bakho ibopho impumelelo. Vula Thixo iminyango emisha. Ngegama leNkosi uYesu. Bawethu onamandla. Thetha ukhuselo phezulu kwabantwana bakho. Thetha insikelelo egameni elingaphezulu wonke amagama igama leNkosi uYesu. Bawethu ongcwele siyabulela. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Kani mqhubele isandla esikhulu Thixo. Siyabulela kakhulu bazalwane. Ukhona umuntu oshiyekile? Khona umuntu ongabekwanga isandla? Wonke umuntu ubekiwe isandla. Siyabulela kakhulu bazalwane. Kanti phinde futhi niqobele uyise isandla esikhulu egameni leNkosi. Hallelujah. Ndiyacela next time xa ndibuye ngicela ubona new faces. Ngicela ubona abantu abasha. Invitani abantu. Baxelele nangecawe siyabuya futhi siyakhonza ngecawe. Ngo9 o'clock silapha. 9 o'clock silapha nje abo 8:08 kuna intercession kuyathandazwa. Every service fanele kube ne intercession. Asibuyeleni emkhulekweni. Bazalwane basemthatha. Cela sibuyeleni emkhulekweni. Kuyevakala? Amen. Kuyevakala ndithetha? Amen. Xa ndithetha ngomkhuleko ndi serious because ndiyawazi amandla omkhuleko. Nizawunqina nina sina ndizawuxelela mina dad umfundisi wabonile amandla kaThixo. Asikobisa amakhanda sivala amehlo. Tata khawuze usithathele ufefe egameni leNkosi uYesu. Amen. Siphakamise izandla zethu. Ufefe lweNkosi, uthando, ubudlelane bokamoya oyingcwele makuphumule kuthi sonke ngoku nakunaphakade. Amen. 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 Nkosi basa. Kasiphinde siqhobele uyise isandla esikhulu. Amen. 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 Sizonazisa ke bazalwane kanti umfundisi uzonazisa lo 3 days kufanele sikhawuleze ukubamba. Ukuya ngami nje bekufanele before siya eThekwini. Niyazi ukuthi siya eThekwini? Amen. Niyayazi ngisethi ukuthi siya kuyi celebration? Amen. Yo bazalwane ukuya ngami this year le eka4. Le ukube kuya ngami wonke umuntu kungasho nabantwana abancane bagoduke bahambe babheke eThekwini. Khani zameni bazalwane wonke umuntu akahambe. Amen. God bless you. uThixo anisikelele egameni leNkosi uYesu. Siyanithanda. Oh iwoman hey thank you. Oh sengiyabona ukuthi why angikhumbuza. Ndiyayibona bese ndilibele bazalwane yo nge9 kaAugust. Nge9 kaAugust kula veke ezayo weekend ezayo izobe iSaturday. Not Saturday le yangomso. Saturday yangomso kuzobe kuyi2. iSaturday elandelayo kuzobe kuyi9. Women conference. Onke ama lady omama but wonke umuntu nabotata we are welcome nabobhuti we are welcome but inkonzo yona eyabomama nentombi. Hey nizamuva umama uMngomezulu. Yo hayi anikeva andifuna uthetha kakhulu. Andifuna because nizosuke nibe nama expect kodwa hey uyamsebenzisa uThixo la mama. Uyamsebenzisa nge9 hambani no invite abantu sibe nengxaki ukuthi kugcwele eholweni asazi basawuthi abanye sobafakela ispeaker pha
egarage sifake iscreen bazasibukela pha kwi-overflow kuright andithi asihambeni ke so invite abantu sibaxelele nge-women conference andazi xa kugcwele manje tata umfundisi uthi sizayithini into. God bless you bazalwane, uThixo anisikelele nihambe kakuhle. Please thandaza xa ulala, thandaza phakathi kobusuku, thandaza ekuseni xa uvuka. uThixo anenze kakuhle. Bye bye, we love you eMthatha egameni lenkosi. Nihambeni kakuhle bazalwane, cela ungahambi wedwa, sambe ngegroups ungahambi wedwa, hamba